Uroe keu-40 dajeue, dajeue ka lheueh tanyong bak Jibril. "Jibril, lôn nyoe dum na treb udeb lam bumoe nyan. Kumeu'en lam kawan ramé padum treb?" Geujaweueb lé Jibril, "40 uroe." Nyan 40 uroe cara bileueng lagée bunoe. Uroe phon dajeue sithon uroe tanyoe bileueng, uroe keudua lagée sibuleuen, uroe keulhée na nyang peugah 3 minggu, na nyang peugah dua, uroe keulhée dajeue, uroe keupeuet dajeue baru normal lagée biasa, mata uroe iteubiet beungoh ilop seupôt, artinya uroe ka normal 24 jeuem. Maka bak watée nyan dajeue tanyong, "Padum uroe udeb lôn? Lôn kuwét-wét lam kawan ramé padum uroe?" "40 uroe." Lheueh nyan, umu kah habéh. Soe poh lôn? Nyang poh kah Isa. Soe Isa nyan? Aneuk Siti Maryam, Nabi Allah, nyang uroe nyoe jih, uroe nyoe Nabi nyan neukeubah lé Allah bak langét keudua. Watée kah singoh ka trok bak 40 uroe, gobnyan geupeutreun lé Allah, nyan keuh gobnyan tukang poh kah. Man pat kuturi gobnyan ilôn? Pat kuturi Isa nyan ilôn? Geujaweueb lé Jibril, "Tanda gobnyan, ikah jeuet jak lam donya ho nyang galak kah aman. Seulama gohlom meurumpok ngon ureuëng nyang yue seumahyang kah, maka nyan kon Nabi Isa. Watée meurumpok kah ngon Isa, peurtanyaan peurtama kah iyue seumahyang. Kah, tiek han kapatéh na Allah, kah kapeugah droe keu Tuhan, peugah aju. Tapi peungakuan kah nyan abéh watée meurumpok deungon Isa. Isa akan dipaksa kah untuk seumahyang. Kah han katem, kreueh ulée droe keuh." Nyan uroe nyan keuh bak beungoh nyan kah geupoh lé Isa. Gét. Jadi beudôh dajeue, itanyong lé dajeue, "Pat meurumpok lôn ngon jih? Lôn meurumpok ngon Isa nyan pat?" "Bak pintoe Masjid Baitul Maqdis." Nang ka jeuet dajeue watée ijak phon ka dijih teubiet. Dajeue hana iteubiet rot barat phon, hana ijak-jak ijih dari Meukah phon, hana ijak dari Baitul Maqdis phon, kon dari Madinah ijak dajeue. Ban iteubiet ipeukeue aju bak mata uroe teubiet. Nyoe dari sinoe ijak bacut-bacut. Meurumpok ngon Nabi Isa Baitul Maqdis. Oh maka jih, oh watée trok ulôn putôh jih aman. Tahu keuneuk tanyong bak jih nyang ka lheueh seumayang, tanyong droe tan seumayang. Nyang ka lheueh ka seumayang ka dajeue, ka lheueh. Dah meurumpok teumanyong. Pakah meurumpok teumanyong, terlena deungon buet jih. Nyan begitu trok jih phon, ipeugah, "Inni Rabbul Alamin, aku ini Tuhan yang menciptakan dunia." Ureuëng cukup grah-grah kah? Ureuëng deuk-deuk droe? Seumupoh nyan ka biasa lagée tanyong uroe nyoe ju. Ureuëng maté nyan hana that meudaleh lé. Ureuëng hana sayang lé keu nyawöng gob. Bahkan keu nyawöng droe hana sayang, keu nyawöng ma droe hana sayang. Ureuëng uroe nyoe ka salah tingkah. Gaséh sayang ka geucabot lé Allah. Maka meumudahkan dajeue nyoe untuk iteubiet. Dan dajeue cukup mangat iteubiet, phui dajeue bak iteubiet ngon hana azan nunggu. Dajeue hana jiteurimong, hana jideungoe azan jih. Nang ka jeuet ipeugah bak Iblih, "Meunyoe peureulée lôn bubagaih kuteubiet, ka peumaté azan lé." Nang ka jeuet uroe nyoe tanyong lam gampông rata-rata hana lé azan, meunyoe na azan lima watée bak meuseujid treuk. Inan Pulo Pun na azan lima watée? Na? Pai di meuseujid. Na that, ma lima watée na. Meunyoe teukeudi tadom inoe ngon treuk. Tadom meuseujid inoe taéh inoe meudua lhée uroe, ban tangieng nyang hana, nyan pun tan peugah treuk, nyang keu beungoh nyoe hana biya. Kon meunan? Ah, meunyoe kon, alhamdulillah. Berarti treb bacut trok keunoe. Treb bacut bak ijak. Sabab ijih keukuatan jih han beurlaku ngon ideungoe azan. Azan nyan kalimat paling beureukat neupeugét lé Allah, neucipta lé Allah untuk meulawan keujahatan syaitan. Meunyoe na ureuëng han ideungoe azan nyan meuiblih. Meuiblih ureuëng. Ka, meunyoe tapeugah nyan panyang lom, tapeugah tanyoe. Ka, oh ka, ka iteubiet dajeue. Watée ka iteubiet wét-wét, geutanyong lé ureuëng, "Pat bukti kah Tuhan, meunyoe kah Tuhan ka cit peutreun ujeuen siat?" Itunyok lé dajeue ateueh awan. Bah ingieng awan teungoh ijak i langét peunoh ikheun lé dajeue, "Ya Sihab, amsik. Ya Sihab, amtir. Wahai awan, aku perintahkan, amtir. Turunkan hujan." Lam minét itreun ié keunoe donya, mandum ureuëng seunang, geupatéh jih Tuhan. Na itôh ujeuen na meulhée uroe lhée malam, ureuëng ka meuri leupie, itanyong lé dajeue pakriban ka seb. Ka geujaweueb lé ureuëng. Ikheun sigoe treuk lé dajeue itunyok u langét. "Ya sihab, amsik. Wahai awan, hentikan hujanmu." Meukab teungoh ujeuen. Nyan watée nyan dajeu ka beubaih bak ijak-jak. Meurumpok ngon Nabi Isa beungoh keu-40 dalam hitongan jih, ijak u Meukah han lewat, ijak u Madinah na malaikat, iputa teuk haluan keudeh u Baitul Maqadis. 15 minét sigohlom dajeu trok u Baitul Maqadis, Allah geupeutreun Nabi Allah Isa. Nyang Nabi Isa nyang treun bak akhé donya singoh untuk jak poh dajeu, geurumpok seumahyang Nabi Isa seumahyang suboh dalam Masjid Baitul Maqadis, nyang jeuet keu imum suboh watée nyan Imum Mahdi, yaitu imum biasa, nyang ka lheueh geudakwah teuntang agama. Ka treb sigohlom treun Nabi Isa, ureuëng meusapat mandum dalam masjid, kareuna geumeusapat keunan hana teumpat nyang aman dari dajeu keucuali lhée boh teumpat, Masjidil Haram, Masjid Madinah, Masjidil Aqsa. Nyoe lhée boh teumpat nyoe nyang aman daripada tapak dajeu. Nabi Isa neutreun, neutamong u dalam, geukheun lé ureuëng nyang na dalam masjid, "Ya akhi, qum imama. Silahkan jadikan dirimu sebagai imam." Geuseuôt lé Nabi Isa, "Bék. Imamuka man amamaka." Imum beungoh nyoe nyang biasa deungon imum biasa barokon tho. Imum Mahdi keuh. Ha, ka keu gobnyan. Nabi Isa neudong likot that. Lheueh seumayang, nyan ôk Nabi Isa watée ban neutreun, sang-sang Nabi Isa geupeugah ban lheueh manoe. Ôk Nabi Isa peukheun lagée-lagée hi mantong na ié salju, peukheun ié embôn. Basah ôk. Neutreun deungon gagahnya, bak keuieng neupeudeueng, muka neuputéh gleh, sabab umu Nabi Isa watée nyan cukup muda, barô 40 thon, neupeuék lé Allah Taala bak langét keupeuet, neutreun Nabi Isa deungon wajahnya nyang sangat tampan, ié muka neumeukilat-kilat, ôk gobnyan meuhi ban basah ban lheueh geumanoe. Neutamong dalam masjid, lheueh seumbahyang, abéh saleuem, ka keureupam-keureupum ureuëng lam masjid. Pakon? Ka trok jamé bak pintoe masjid. Nyan teuseumayang pintoe Masjid Al-Aqsa teutôp lagée uroe nyoe. Nyang lagée uroe nyoe tangieng pintoe jih teutôp nyang keumeunan Masjid Al-Aqsa. Euntak ngon singoh, euntak ngon geutreun Nabi Isa beurlaku tôp pintoe buka pintoe inan. Ka lagée nyan adat neupeuna, ka dari awai-awai. Man saja ilée kiamat nyan, hana kiamat donya meuhana lom bebas Baitul Maqadis. La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqadis. Kiamat itu tak terjadi kalau seandainya Baitul Maqadis tak terbebaskan. Dan Nabi ka lheueh neupeugah, nyoe uroe nyoe saboh-saboh lahé nyang Nabi peugah. Sesungguhnya pembukaan peperangan yang besar tentang pembukaan perang dunia keulhée tanda kiamat, termasuk neupeugah. Ha, lagée nyang ka geupeugah-peugah uroe nyoe lé gurée-gurée tanyoe nyang ka geupeugah. Orang berperang antar agama di India. Nyoe uroe nyoe teungoh prang udah na pat teutôp. Lé raja-raja Islam uroe nyoe nyang geubri keusadaran lé Allah, keukuatan Islam, keukuatan sayang keu agama geubri lé Allah, geuseumiké uroe nyoe untuk ureuëng Islam nyang na di India. Karena gana that awak Hindu. Dalam gambaran neupeugah, Nabi ka lheueh geuceurita jameun, ka lheueh neupeugah Nabi, akan terjadi peperangan antara ureuëng Islam di bumoe Hindi, antara awak Hindu dengan ureuëng Islam. Meunyoe ka teujadi beutôi kiamat nyoe sikeue teuh. Bék na peuteulat-teulat lé droeneuh. Bék na peugah treb mantong kiamat, gohlom itreun dan jih, gohlom itreun nyoe, gohlom itreun jih, nyan alasan mandum. Iblih ipeuseuet ceue. Deungon tanyoe tatapih-tapih bék trok kiamat, kiamat tapeugah treb mantong, nyan meutamah beu-o taju-aju untuk tatobat. Padahai geuyue ingat keu maté, geuyue ingat keu kiamat pasti akan teujadi, tiep detik geuyue ingat bak geutanyoe. Han tatem ingat, beutanda iman geutanyoe ka rusak. Seumoga Allah Taala geubri keusadaran keupada geutanyoe. Ka geubuka pintoe lé ureuëng, ban geungieng bak pintoe masjid, Masjid Baitul Aqsa, Masjid Baitul Maqadis, ureuëng meulimpah jai i luwa nyang seutôt dajeue, peureute ureuëng ikot dajeue, dajeue ka idong bak pintoe. Geungieng lé ureuëng aneuk mata saboh macam. Plueng ureuëng keureupam-keureupum teuhah jeuneula teuh. Tinggai ureuëng lam seumeujid geupeugah tujoh droe. Nyang laén ka abéh plueng. Nabi Isa, Imam Mahdi beserta sahabat na dua lhée droe. Nyang teubiet Nabi Isa u luwa. Trok Nabi Isa bak pintoe masjid, geudampingi lé Imam Mahdi. Tanyong ateueh mata tajeuet. "A tusalli?" "Ka tusalli?" Geutanyong. "Ka lheueh ka seumayang?" Geutanyong lé Nabi Isa. Ka hék diwét-wét ban saboh donya hana soe tanyong bak jih seumayang. Beungoh nyan ideungoe lé Dajjal, "Ka lheueh ka seumayang?" Ya treb laju, "Nyoe Isa." Sabab Jibril ka lheueh geupeugah, "Nyang Nabi Isa na katuri Isa?" Hana. "Nyang tanyong kah ka lheueh seumayang, pajan-pajan meurumpok ngon ureuëng yue seumayang kah, nyan keuh nyan Isa." Beungoh nyan Nabi Isa geutanyong, "Ka lagée nyan tugaih nyan. Meunan peurintah, ka tusalli, ka lheueh ka seumayang?" Ijaweueb lé Dajjal, "Ka usalli, ka lheueh." Ipeungeut Nabi Isa. Nyan sira ipeungeut sira ya treb. Nabi Isa geuseutôt jibeujeuet-beujeuet. Geutanyong lé Nabi Isa sira geujak, "Liman tusalli?" "Keu soe ka seumayang?" Ka raya su geubeujeuet. "Keu soe ka seumayang?" "Ya la'in, wahai makhluk yang terkutuk, wahai manusia yang terlaknat, liman tusalli, bagi siapa kamu melakukan salat? Wa anta tad'u linnas, padahai ikah ka 40 uroe nyang ka u likot, ban saboh donya nyoe ka abéh ka peungeut ureuëng. Wa anta tad'u linnas, engkau menyeru kepada semua manusia, anta rabbal alamin, kamulah yang telah menciptakan langit ngon bumoe. Liman tusalli, keu soe ka seumayang?" Watée geudhôt di Nabi Isa iplueng. Geulet lé Nabi Isa, geutak bak keunoe, reubah, inan maté Dajjal. Selesai ronde pertama. Ka abéh tamat saboh. Lheueh maté Dajjal, meusambong ngon masalah barô. Peue masalah barô? Teubiet Juj Majuj. Lheueh maté Dajjal, teubiet Juj Majuj, lagée nyang na dalam surat Al-Kahfi.